Mu dijinga dia kuambuluisha banyanenda badi ku luseka lua Kasai eu ki muena muabu honorable Dr Leon Mubikai Mubalamate pamue ne tshiafu tshia Artimedis bika nunku baya kupanda bamamu bonso basamishibua ne disama dia tshinyi anyi mu Mfalansa ni fistule ku luseka lua lupitadi lua CPC tudi bikala mu territoire wa Luebo. Basangidibua ku luseke eku bamamu bonso bavua bikala bayikwela tuasikidila wa manza tenta kudi muena muabu Dr Leon Mubikai Mubalamate bua mudimu wonso muimpa udi muikala ukuata misangakano yonso idi bika nunku ne dijinga dia kubambuluisha bua disama edi didi muikala ubaleja diambuluisha dienda. Jeroboam de Martin Loko. Tu viens d'où? Je viens de Tchomboulou. Qu'est-ce qui t'a poussé de venir ici à l'hôpital? Je voyais des amis sortir de mes habits chaque jour. Est-ce qu'on t'a opéré? Oui, moi opéré par le docteur Léon Mibika et Esaïe Mwamba. Est-ce qu'on t'a on t'a demandé quelque chose pour t'opérer? Non, moi opéré gratuitement. Par quel organisme? Altimedis. Mambe twabu? Wetu papa. Jini jebengani? Jini janyi milori mulungu. Ujini bijumbu munyi? Jugu ni bisambo. Ujufumine penyi? Nyufumine kutembe yangu kulisekelo amwe. Chijiwenzi bwana ufiku mabe nchingani? Mfiku mabe nguni jifumie kuyu kusanto babo ku bame kulele. Finde bo bunti basi bame ngaba bunti mulele to. Mem kuyu kusanto mi bitu bo bunti basi mem kulele. Ndio kunyima kumenya ka fatu mubila. Ajipatukile nka yao? Ya ajipatukilanga yao. Wewe muso mna shimu bantu menya apatuka. Enda no apatuka. Pinjo wako chijenzi bwana uruku pinjo mabe onana nchingani? Babeji ku docteur leo mubika ni docteur Esaïe Mwamba bwana. Bantu baji bafatuka meni balotu bapande. Ne mem kulubo kumpande. Kachi bakupande meni kinga patuka bijito. Kinga patuka bijito. Wako mfipinjo bimba. Na bwaka jibi. Chisumuka chenzi bwana bakupande chanana. Chisumu cha Artemidis. Lumuka lu makwambilo kwa bantu baji abuni lutatolwa menya patuka nka yao. Mama libani bali bapande byao. Nganyi mwezi bwana bakupande. Docteur Leon Mubika ni docteur Esaïe Mwamba. Kujukwebo kufu mushindu kai nukunu kwebo. Kujukwani kubana byanzi bya bumfunja anu anu kwa babu na kwao. Sabanga byonse ni byanzi bana bangenze. Twasekejele mama. Iyo papa. Mambe twabu. Wetu papa. Uyufumine penyi. Yufumine wa chitani. Chenzi bwana luma be unchingani. Chenzi bwana ndo wale ukuzi kwa ni bayani. Tatulelele bana. Penye kuyu kwa kulela kumenya bani katika mubilamu. Kunyamba yanya wa kunyenga kwa isheni bana. Kuyenga kongo bako yelu vile kudi. Docteur Leo Mubika ni Esaïe Mwamba bana. Bantu bajinanya katika milamba balo kunyenga kubakwana. Kumenya kwa kulobo kumpana. Pia kachi bakupana menya kinga patuka bijito. Kinga patuka bijito. Pia makupia nukunzu kwebo. Anjuma kupinga menya kusomba nyumba yangu. Kupanu kweba uvumu kufuta makutanyi. Umufuta makutatu. Kai kuji kwebo ni kunu kwebo yansu bivu mushindu kai. Kuji wanyu wone wanyu konsi kuvumu byanza byangu. Chinga chima kwambilo kwa bantu ya lutatu lwa jipande ja lutatu lwa menya patuka. Nyuma kuyi kubambile kwa bantu kwa baba kwanyu. Okay. Twasekejele mama. Ndi munga wa mu hospital CPC. Ndi kutangila bati bana mu kuchukukulu. Biji bya babeji betu. Ba kampani. Byakuji bambo baji basumbanyi nenu ni basumbila. Tetu baji basumbila hospital kuti banga ta charge. Kampani kajo kalongolo kujingani. Kampani kalongolo kuji Docteur Mubikai ni Docteur Vanezai. Kujisumuka kampani chishino mulisho wa kwenza kwa kampani yako. Partenaire wetu. Artemidis utambuluisha bakwenza kampani yako. Babeji baji baji misambo kujitu. Baji baji misango isatu. Misango isatu. Mujinda mumonya njilo. Tasekejela mama. Tunumanyisha bwase mamu na shumwa kene mwikala mufuta jeyi na shijuma kuluseke kuto.